Muiq arnan shuif lafkhoer, gaq-eu aqyuif nyir maernmr yawqghaq navluf-anr Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan laer nya-eu yaq-anr keuvni bidaef bijawr keuv naeqlaf-euq, yawmuiq jawrshar bidov naeqlaf-euq, bidzaq bidawr bidm bighaq naeqlaf-euq, muiq-eu aryamq biflaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae mae. Jircoer ni jav mya. Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq byav zir-awr saeqkhanq saer huiq luf-ur. Aqmeq. Gaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma de. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr jawr navluf narhaq-awr, dzawgeuf luf-eu, ghaq yurgeuf luf-eu, ghaq caw bifnaeq luf-eu, guiqlanq sharcaw naeqluf-eu yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Yeqsur Kali myavpyawq-anr haw nae tiqpaw dzer zaq nae dzaq-eu dawr-eu jeq maqaer, dzaqnya dawrnya ni bifnaeq damq naeqlaf-eu gaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, guiqlanq huiqdui dui mya de. Nawmaf nae mr-euq shar-euq jeq navluf khoertav Miqyaer-euq sanqsaer saerdov larluf-ur, guiqlanq baw luf-ur. Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq sharcaw naeq ma. Gaq-eu aqyuif nyir deuq tiqghaq nav lafkhoer yawmuiq jawrshar maqdov-eu jawrluf nar khawf, aryamq tsaq ngae yawkawr ma taqler beular-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nya larluf-ur laer guiqlanq sharcaw ma de. Sanqpaq Miqyaer nae biflaf-euq aryamq-anr bae maqbi smq-eu paq-aer aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiqghaq lof dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, li ngae keuvni Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae kar-eu laer dzawgeuf ma arlawq. Maqngeur nar, arsaq saq ngae keuvni Yeqsur Kali maeqnan cantae kar-eu laer dzawgeuf ma arlawq. Lurkaf yawhuiq 8-anr aqduimaf haw ma. Lurkaf yawhuiq 8 yawzaq 3-anr aqduimaf haw ma. Yawzaq 2-anr nae gui ma arlawq. Yeqsur nae aqyawfmaf-euq lafkhoer ur-eu naef yawhaiq deuq-anr taedov naeq-awr, nar-eu gawr-eu deuq-anr lavtaq naeq-euq zaqmiqzaq tiqpav na deuq khawf, aqyawf naeq-aer ir-euq mae. Aqyawfmaf-aq naef shif mawr dov ir-euq Maqgaqdaqlar laer kur-eu Maqliv, Heqlor-euq myawq-anr hawpir-eu Kursav-euq nymrdanq Yorhaqnav, Suqsaqnav hawr-eu zaqmiqzaq nuideuq ghawqmya ghaq aqyawf naeq-aer ir-euq mae. Zaqmiqzaq khoerdeuq-aq, yawqha-euq pyurshuir myawqganq zmqzmq-aer, aqyawfmaf-anr hawmr jarsaf ghaenaeq-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Jarlif heudeuq-anr gui ghae ngae, uqsoe yawbae aqduimaf nae taqtaq-euq uqdzan, garkawv uqdzan, maqtafler nya-e laer ghawqmya ghaq noeq taef-a. Li ngae keuvni Yeqsur Kali maeqnan cantae ma laer uqdzan taq-euq gar nae, Jarlif gui-aq heugui nya-e laer noeqpaq-aer ghae mae arlawq. Aqyuif nyir deuq-or, aqduimaf Miqyaer nae zaftaq-euq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiqghaq lof dzawgeuf kar-eu. Aqmeq. Iqnan aqduimaf nae gui ghae-euq, aqduimaf nae yamawr ghae-euq yaqmiq aqbur heudeuq nga toq laer ngeur nar, Yeqsur Kali Gaqliqlaer meuq-anr lar-anr nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqbae baelar-euq gar nae daq-awr nae cantae luf mae. Cantae khoer-aq, kaqmur dzaq mawf-eu baqdanae maqngeur-a. Yeqsur Kali zanqler paq-aer mr-eu ghae-eu jeq mr gar mawr mawf-eu mirnae maqngeur-a. Yeqsur Kali-anr yawlaeq pov mawf-eu maqngeur-a. Yeqsur Kali laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq gar narhaq lar-euq deuq-anr maqaer, Yeqsur Kali-euq zaqlanr deuq-anr maqaer, dzaqnya dawrnya ni gharduq, yawqha-euq pawqbaev-anr nae pyur yurdov yurdov-aer, zmqzmq-aer, zeurzeur-aer, hawmr jarsaf ghaenaeq ghaenaeq-aer, cantae yaqmiq yaqdeuq pyeuf mae arlawq. Gaq-eu nyir deuq-or, iqnan aqduimaf guiqlanq heuzir heu lafkhoer heulof-aer ghae-eu zaqmiqzaq yawlof-a arlawq. Heulof-aer ghae-eu zaqmiqzaq deuq loq duidui mae arlawq. Byacaevni aerdov nar, ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-eu, ngaq-anr daeqtov naeqlaf-eu, ngaq-anr guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu, ngaq-anr bifnaeq damq naeq-eu jir, Yaqmir aqdeuq myaq dzaeq mae arlawq. Guiqlanq huiqma de. Iqnan heugar Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq luf-eu bifnaeq damqnaeq-eu lafsawq zataq-euq yaqmir aqbur deuq yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq. Yeqsur Kali laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq gar narhaq lar-eu deuq-anr maqaer, Yeqsur Kali-euq zaqlanr deuq-anr maqaer, Yeqsur Kali aqyawf ghaq-anr keuvni maqaer, yadzaq yadawr ni gharduq yawqha-euq pyur zmq zmq-aer, damq damq-aer, zeur zeur-aer, bidzaq bidzaq-aer, hawmr jarsaq ghae ghae-aer cantae-euq yaqmir aqbur heudeuq arsaq saq ngae keuvni maqngeur nar, li ngae keuvni Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae-euq mae laer byacaevni mawrlar-euq mae. Aqjox mawrlar-eu nga laer ngeur nar, aqyawfmaf tiqnan taef-aer damq damq-anr can-euq maqnga, tiqnan taef-aer bif bif-ir can-euq maqnga, tiqkhof taef-aer can-euq maqnga, Yeqsur Kali lafyaq khoertav kamq shir ngae nan khawf, Yeqsur Kali lafyaq-anr ngeuq ngae, gardzer paw jawr nae haw haw jawr-eu mae. Khoertaef maqngeur-a siq, Yeqsur Kali tmqpanq-anr nae smq nan byanlar ghofdaef lar ngae sawq khawf, aqcawq miqter lmqbymr-anr caev haw-ir khawf, yaqmir aqyawf heudeuq mae arlawq. Heu nav aernar noeqdov lar dur, aqyuif nyir deuq noeqdov ler dur. Yaqmir aqbur heudeuq arsaq saq ngae keuvni maqngeur nar, li ngae keuvni Yeqsur Kali maeqnan cantae-euq mae. Gaq-euq nyir deuq-or, iqnan haiq gar video narhaq luf-eu, Miqyaer-euq dawqkawq narhaq luf-eu aqyuif nyir deuq, li ngae keuvni maqngeur nar, arsaq saq ngae keuvni Yeqsur Kali maeqnan cantae ma laer maqngeur nar, cantae ma laer noeqtsaev taq maqlor. Noeqtsaev taq-euq yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq. Iqnan mirtsaq khoertav hawghae ngae, Kalizaq armur ghawqmya jav-euq mae. Tiqdeuq nar yaqmir aqbur deuq guiqlanq dawq maqya maeq-a laer maqsiq. Yaqmir aqbur deuq saqlaq maqya geuf-a laer maqsiq. Hageuf jir jav mae arlawq. Aerkhawf heudeuq aqtaq-awq, aqduimaf armur maqngeur-eu mirnae, yawqha armur yawqha baw mae mirtsaq khoertav armur ghawqmya ni. Ngar ghawqmya pov, aqyuif nyir ghawqmya ghaq-anr bae aernaeq-eu ma. Yaqmir aqbur-euq khoertav Miqyaer-euq nuinoeq nuidur, Miqyaer nae noeqtaq-euq jeq, Miqyaer nae aqkar dawq maqaer jir arlawq. Miqyaer nae noeqtsov taq-euq jeq jav mae arlawq. Yaqmir aqbur khoertav jir maqdawq-aer nar, ဘုရားသခင်ရဲ့ အကြံအစည်တော် ရှိတယ်။ Aqmeq. Miqyaer nae noeqtaq-euq jeq yaqmir aqbur khoertav jir jav mae. Aqjeq mirnae nga, Yeqsur Kali ghofdaef lar ngae sawq yaqmir aqbur-anr aqte bimawr-euq mae. Yaqmir aqbur-anr miqte bimawr-euq mae. Yaqmir aqbur-anr yawbae bimawr-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghofdaef lar ngae sawq, Beqtuvluv-anr aqte maqbimawr nya laf? Bimawr nya-euq mae. Aqdaeqlaeq-anr aqte maqbimawr nya laf? Yaqkov-anr miqte maqbimawr nya laf? Yorhaq-anr miqte maqbimawr nya lor? Bimawr nya-eu mae. Aqyawfmaf-anr aqte maqbimawr nya lor? Bimawr nya-eu mae. Yeqsur Kali-aq kakhof ghaq pyeuf-eu baqdanae, Yeqsur Kali-aq Miqyaer pyeuf-eu baqdanae, aqyawf ghofdaef lar ngae sawq aqyawf ghofdaef lar ghaq-awr, aqyawf khar bimawr mawf-eu ghaq-anr miqte bimawr nya-eu mae. Aerkhawf, aqyawf smr ghaq te bimawr-aq, naef shif mawr urgar Yeqsur Kali nae taedov haw-euq yaqmir aqbur khoerghaq-anr aqyawf ghofdaef lar-euq miqte bimawr-euq mae. Aqyuif nyir deuq, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq yaqmir aqbur-euq khoertav khawf tawf, aqyawf nae noeqtaq-euq jeq jav nga laer, aqyawf-euq aqcaf siq jav nga laer mawrlar nya arlawq. Aqmeq. Heudeuq aqtaq-awq. Aqduimaf-euq daefzir khawf Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq-awr Yeqsur Kali maeqnan caw tae luf-eu aqyuif nyir deuq ghaq navluf, li ngae keuvni maqngeur nar arsaq saq ngae keuvni sarjax zif-eu lafkhoer Yeqsur Kali maeqnan caw tae laer noeqcaev taq maqlor. Noeqcaev taq-euq jawrnar yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqduimaf-anr Sanqpaq Yeqsur-aq tiqkhaer taef-aer caw tae-awr maqgeuf mawf-a. Nuikhanr shir maqngeur-a. Li ngae keuvni arsaq ngae keuvni aqyawf maeqnan caw tae gar geufmawf-eu Miqyaer pyeuf mae arlawq. Aqmeq. Tsawrhaq ghawqmya ghaq garpaer lekeuv nar ghawqmya caevdov mae. Jeuryaq arnan ya lafkhoer ngaq naeq-aer Kalizaq armur gawrlaf-euq, Kalizaq armur baelaf-euq ghawqmya ghaq ghawqmya gar caevpawr jir mae arlawq. Ngar yawshaq baqdanae arlawq. Tsawrhaq tiqdeuq nar Kalizaq geuf-eu, tsawrhaq tiqdeuq nar armaf armur ur-eu, jaqmawf-eu ur-eu mae arlawq. Tiqdeuq nar-aq, bala arpoeq yamawf-eu ur-eu mae arlawq. Tiqdeuq nar-aq, caerpyur aqgar biflaf nga. Tiqdeuq nar yaqcir aqgar biflaf nga. Tiqdeuq nar hawq tiqbyawr aqgar yadzaq-eu nga laer pov-eu mirnae, Kalizaq armur maqzif lerni can-eu mae arlawq. Heudeuq-anr Yeqsur Kali maeqnan caw tae-eu mae laer ngaq-anr maqaer peuq nya. Yeqsur Kali maeqnan caw tae luf-eu mae laer ngaq-anr maqaer peuq nya. Aqjeq mirnae nga, aqgar iqcuiv yadzaq-eu nga, aqgar bala arpoeq yadzaq nga laer pov-eu beu arlawq maqnga laf. Gaq-eu nyir deuq, tsawrhaq tiq ghaq-anr lafnoer teq nae ngar aer nmr maqngeur. Aqjox ghae khawf jawr-eu mirnae lawr, tsawrhaq dawqtawvluf ngar aer mq-eu. Mirtsaq khoertav saqlaq aqjox ghae-awq jawr, tsawrhaq aqjox ghae-awq jawr-eu mirnae, Kalizaq aqjox ghae-awq jawr-eu mirnae, Kalizaq ma laer aer-eu khawf aqjox daef khawf jawr-eu mirnae, Yeqsur Kali maeqnan li ngae keuvni, arsaq saq ngae keuvni can-eu tsawrhaq yawcuiv mae. Aerkhawf iqnan aqduimaf nae gui-eu yaqmiq aqbur-eu deuq nga taq ngeur nar, arsaq saq ngae keuv can-eu mae. Aqduimaf Jarlif-anr haw-ir kar-eu. Maqtaeq yawhuiq 27 yawzaq 55 nae 56-anr aqduimaf haw nae dzawgeuf kar-eu. Aqjox boftaq nga, khoergar ardzaeq-aer maqkaq gar zaqmiqzaq ghawqmya ghaq jawr hawluf mae. Aqyawfmaf-aq, Yeqsur Gaqliqlaer mirkhanq-anr nae dovlar ngae, aqyawf-euq maeqnan caw tae caw tae-aer, hawq mr jarsaq ghae naeq-euq khoerdeuq mae laer boftaq-euq mae. Yawzaq 56-anr, aqyawfmaf-euq lafkhoer Maqli Maqgaqdaqlar, Yaqkov hawr-eu Yorsaev-euq aqma Maqli hawr-eu Zeqbeqdaer-euq zaqdeuq aqma khoerdeuq jawr-eu mae. Gaq-eu nyir deuq-or, yaqmiq aqbur-eu deuq-aq, Yeqsur Kali-anr marmarni jan-eu lof-aer, caw tae baebae-euq lof-aer, arsaq saq ngae keuv caw tae-euq mae. Aqdui daefzir jir iqnan caw tae-euq lof-aer, arsaq ngae keuvni caw tae kar-eu laer, aqyuif nyir deuq-anr caw mawf mya. Iqnan Jarlif-euq canr uqshoe gui ghae-euq heu canr, Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav ngeuqluf ngae, Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav taftaeq taq-awr shaqluf ngae, lafyaq-anr nae ghawqmanr-iq maqkaq gar jawrluf-eu mae laer boftaq-euq mae. Yaqmiq-aq khoerdeuq nga taq ngeur nar, Yeqsur Gaqliqlaer mirkhanq-anr nae dovlar-awr nae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mr ngae, hawq mr jarsaq ghae ghae-aer can-euq yaqmiq-aq khoerdeuq mae laer aertaq nga lawr. Uqshoe aqduimaf nae Lurkaf yawhuiq 8 yawzaq 3 gui ghae lof-aer aqyawf khoerdeuq nga lawr. Aqduimaf Maqkuv yawhuiq 15 yawzaq 46-anr tiqcanr par-awr kar-euq. Maqkuv yawhuiq 15 yawzaq 46-anr jawr boftaq nga laer aqduimaf haw kar-euq. Maqkuv yawhuiq 15 yawzaq 45 nae, yawzaq 40 nae 45 lawr. Yawzaq 40 nae 45 jawr boftaq nga. Khoergar ardzaeq-aer maqkaq gar zaqmiqzaq tiqpav na deuq jawr hawluf-euq mae. Aqyawfmaf-euq lafkhoer Maqli Maqgaqdaqlar, Yaqkov yawnyir ghaq hawr-eu, Yorseq-euq aqma Maqli hawr-eu, Saqloqmeq aqhamaf jawr-eu mae. Aqyawfmaf-aq, Yeqsur Gaqliqlaer mirkhanq-anr jawr ngae, aqyawf-euq maeqnan caw tae caw tae-aer, hawq mr jarsaq ghae-euq, ghae naeq-euq deuq mae. Heulof boftaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq maeqnan hawq mr jarsaq ghae ghae-aer caw tae-euq khoerdeuq, Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav ngeuqler ngae nan keuvni caw tae-euq mae. Khoertaef maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav ngeuqler-awr, tuvpanq-awr ghofdaef lar ngae shawq ghae, yaqmiq aqbur deuq miqter lawbymr-anr haw-ir-euq mae. Yaqmiq aqbur deuq miqter lawbymr haw-ir-euq mirnae, aqsur surghaq haw-ir-euq Yeqsur ghofdaef lar-euq garkawv-anr guinar mawr mae. Aqyuif nyir deuq gui mawf nar, Jarlif ardeuv ngar gar video laftav bof-anr taq ma, maqpar gui ma. Khoernar, Maqgaqdaqlar laer kur-eu Maqli nga taq laer ngeur nar, aqcawq lmqbymr-anr haw-ir-awr nae caevghof jir khawf maqcaevghof ni, lmqbymr-anr dawqpae jawr ngoer ngoer-aer jawr-euq baqdanae, khoerngae shawq Yeqsur ghofdaef lar-eu aqyawf mawr baebae-euq mae. Maq-eu dawq nar, aqyawf-anr bae-aq, zoer shir daef laer aer nga lawr. Zoer shir shir. Yeqsur naeq-aer maqya tanqpuq-eu keuvni, aqyawf khoergawr ngoer ngoer-aer jawr-euq mae. Aqyawf ngoer ngoer-aer jawr ngae mqtav khaer dovle-awr nae aqyawf-anr ngaeqcawq ler ngae khawf, ngaq-euq saqlaq aqgar bafdzae-ir le laer toeqmaeq naeqlaf ngar bafkhof laf-aer-a laer aernaeq-euq mae lawr. Khoerngae povjawr-aq tiq ghaq par ghae nar, Yeqsur par dovle-awr nae, aqjeq ngoer ngoer jawrle nawr aqbur laer bae aernaeq ngae, ngaq-euq saqlaq aqcawq nae bafkhof nga laer aqgar baftaq laer toeqmaeq naeqlaf ngar bafkhof laf-ir la laer aer-eu mae lawr. Bafcoer mae laq, marmarni toeqmaeq naeq nor jeq. Yeqsur ghawrmawr bafcoer mae lor, Maqgaqdaqlar Maqli bafcoer-a lawr. Aerkhawf aqyawf Yeqsur naeq-aer mawrmawf-euq mae. Yeqsur-anr arcaev-aer gaq-euq mae. Yeqsur-anr arcaev-aer jan-eu mae. Teu-eu baqdanae, khoerngae Yeqsur Maqli-anr jawrkur naeq nga. Maqli-or laer tsawrmyanr nae kur-aer maeq-aer ghae pov-a. Kur-aer ghae pov jawr-a ur, Sanqpaq Miqyaer-or laer kur of toq khof naeq mae arlawq. Laqbuni laer toq khof naeq mae arlawq. Heulof-aer ngaejawr-aq taqkaq paq-a, Sanqpaq Yeqsur laer aermawf-eu mae arlawq. Heulof-aer toq khof naeq ngaejawr-aq, Maqli Yeqsur-anr byartawf laer ghae ngae, ngaq-anr taq byartawf siq, ngar Aqda Miqyaer jawr-anr maqya le-aq siq laer aernaeq-euq mae arlawq. Maqli khoergawr nae nar, caevghof ghae-awr nae, Yeqsur Kali-euq zaqlanr deuq-anr maqaer, yaqmiq yaqnui deuq-anr maqaer, Yeqsur Kali ghofdaef lar mae, ngar mawr ma laer cafgaq baebae ler-euq mae. Gaq-eu nyir deuq, mirtsaq khoertav laqkhaq caer-eu taf-aer caerlar paq-aer ghae-eu, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq ngaeq baebae ghaq yaqmiq aqbur bae de-a nyir deuq. Laqkhaq caerlar paq-aer ghae-eu duidui-eu dawq ngaeq baebae ghaq yaqmiq aqbur mae de. Aqduimaf-euq Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar mae. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur aqdir ghofdaef lar mae, ngar mawr ma laer ngaeq baebae-euq ghaq Maqli mae. Maqgaqdaqlar Maqli mae. Ya aer le nar, yaqmiq aqbur mae. Yaqmiq aqbur-eu deuq Sanqpaq Yeqsur laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqmaeq-aer can ngae, hawmq jarsaq ghae ghae-aer yawqha pyur yurdov yurdov-aer zmq zmq-anr can-euq gar nae, lafyaq khoertav ngeuqler ngae keuv caw tae-euq lof-aer, ghaq maqbaq ni Yeqsur ghofdaef lar ngae shawqkhawf, lmqbymr aqcawq mqter haw-ir ghaq aqyawfmaf mae arlawq. Ghaq maqbaq ni parlof-awr nae Yeqsur-anr ya lof mawr nae Yeqsur nae ya tanqpuq ghaq yaqmiq aqbur mae arlawq. Gaq-eu nyir deuq, iqnan muiqdui dui aryaq lafkhoer Miqyaer-euq jarlif dawqkawq aqduimaf dzawgeuf ghae lof-aer, arsaq saq ngae keuvni maqngeur nar, li ngae keuvni, Yeqsur Kali-euq maeqnan yaqmiq-aq heudeuq lof-aer caw tae-eu tiq ghaq sar-ir tiq ghaq pyeuf kar-eu laer, iqnan muiq aryaq lafkhoer Miqyaer-euq jarlif dawqkawq dzawgeuf heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu nuisar of-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, tsofngaer ghae jeq, tsaqler dzoerler ghoer nya gaq nya-eu guiqlanq-eu janrdeuq aqmyanluf javluf. Aqmeq. Jaceuq.